sem hefur lagt stund á svo margt að það eru oflangt upp að telja. Hann hefur til dæmis verið í múrverk hérna, hann er á sjó og þegar hann fékk brjósklos í bak, hér margt rest fólk. Einn af þeim sem allir þekkja þar er Vagn Hrólfsson sjómaður og allt múlímann sem hefur lagt stund á svo margt að það eru oflangt upp að telja. Hann hefur til dæmis verið í múrverk hérna, hann er á sjó og þegar hann fékk brjósklos í bakið þá lagði hann fyrir sér rakara iðn, það vísu lærðan það ekki og komst upp í að afkasta 48 fésum á dag. Nú en ef við teljum upp sískinahópin, börn þeirra, hjóna, hans og Birnu Pálsdóttur, að þá er það allt saman músíkfólk, nema kannski svo elsta sem er Ingibjörg. Þínast er Soffía, hún hefur lært á píanó og er tónlistakennari við æfingaskólinni Reykjavík. Þá kemur Hrólfur, hann er harmoníkuleikari í Þýskalandi. Þá Margrét, sem lært hefur á píanó. Næst í rauðinni er Pálína, hún er við söngnám í söngskólanum í Reykjavík og viti menn, við hittum hann á djasshátíð og Egilsstöðum um daginn þar sem hún var á djasshátíð með djassgeggjurum, ef við ekki hlusta það. Við vorum bara hálfnið í sískinahópum og heldum áfram. Það er Haukur, trommuleikari með ýmsum popljósindum og svo Þórður sem leikur á saxofón og hefur lært á píanó. Vagn, ef það er hægt að segja að það sé ekki hægt að þverfóta fyrir einu manni í þessu ferðalagi okkar, þá er það þú. Því að austur á Egilsstöðum hittuðu dóttur þína og hún var að syngja djass með hljómsveit. Svo kemur maður hingað, þá er bátur hérna sem út með, svo fer maður fyrir bæ, þá ertu með litla búð þar í bílskúr. Hvað er eiginlega margt sem hún sýsla við? Ja, það nú einlæg, konan nú með verslunina, ég fría með við hana, sko. Já, já. En ég á þennan bát og búin að eiga hann í 11 ár. Og ég náttúrulega, yfir sumartíman er þetta svona, er ég hlaupandi svona ferðir annars lagi, sko. Með ferðafólk? Já, með ferðafólk. Já. Og skjótast þá á sjó til að ná þessum tittur sem ég má fá. Þú með kóta, þessa milli, ég með kóta, lítinn kóta. Það er að vera búið með hann náttúrulega? Nei, ég er með að treyna. Já. Það geyma hann aðeins til hausinn, sko. Svo hefum við sagt að þú sýsti við ýmislegt annað svona handverk. Já, ég er að leika mér ýms og ég get nú ekki státa mikið að því, sko. Nei. En ég er að leika mér á harmoníkuna og... Já, spilar á hana og já, síðan... Já, það er nú bara fyrir mig einlega, sko. Það er náttúrulega gefa all heima, en það þarf ekki mikið partur af fjölskyldinu að vera heima til þess að sé þetta. Og síðan nú hvernig ég er að koma úr þessari ferð. Já, já. og krakkarnir eru svona tínast heim og þetta er lítið verið æfti, ég veit ekki hvernig það er þið. Við sjáum bara þig. Fljótt flýgur fiskisagan og það á svo sannarlega við hér í Bolungarvík. Hér snýst allt fisk og það flýgur strax bæinn að togarinn Heiðrún sé að koma inn með mikinn afla, ótrúlega mikinn afla þegar þessi gætt að togarinn fór hér út í gærkvöldi, komið strax inn til að ná í meiri ís. Og það glanar yfir öllum hér, fólk flykkist niður á bryggju til þess að taka móti togarinnum þó að hann stansi raunar mjög stutt því að hann ætlar strax út aftur.
Og það glanar yfir öllum því að nú er hugsanlegt að síðsumarhrotan sé byrjuð hér á miðunum fyrir utan og að meiri afli muni berast hér á land enda þótt hafísin sé skammt undan og til trafala. Þið fóruð út í gærkvöld og eru strax komnir inn aftur, hvers vegna svona fljótt? Bara svona mikið tviskur. Hvað erum við mikið núna komnir þegar? Við erum upp til 50 tonn. Og þetta ný byrjað svona góð veiði? Já, þetta var að byrja bara í gær. Já, við nokkrum dögum samt, betur en að austar, við vorum út að hala núna. Já, þannig voruðið minn nokkra krakka um borð? Já, það voru fjórir. Tvö. Er það algengt? Já, það var svona minn með mér. Já. Var hann ekki óskaplega hrifin á þér að hvað afi fiskaði mikið? Jú, það gengur illa á pappans, hann skipstjóri á Heyrún, nei á Dagrún. Já, en afi miklu fisknari? Nei, það gengur illa hjá hann núna að fiska, sko, hann gengur mjög vel að fiska annars. Já. Fara allir krakkar svona af og til í svona túra til þess að kynnast þessu og hafa gaman af? Já, það er oft, mjög oft. Og í lokin þá kveður þessi myndarlega áhöfn okkur, alveg galvösk að halda út aftur. Og ég sé ekki betur en að Pálmi Gesson leikari hafi læðist þarna inn í hópinn. Það er ekkit út í hött því að Pálmi er hérðan og hann var á þessum togara fyrir nokkrum árum. Hér á Bolungarvík er þessi fína sundlaug og mér datt í huga faraðangaðinn og sýna krökkunum hvað ég var í klári sundi og vitiði hvað þau æfa sum hver 6 daga í viku og eru meira sem með þjálfara. Getu ímyndað ykkur ef ég færi þangað inn að sýna Íslandsmeisturum hvað ég var í klári. Ég lít út eins og algjör klaufi. Við skulum koma inn og sjá þau. Það skiptir ekki máli hvað þú gerir stuttan stans á Bolungarvík því áðurinn varir hefur nafnið Einar Guðfinnsson borið oftar en einu sinni á góma. Veldi hans hefur verið aðaldri fjöðurinn á bakvið atvinnulífið og við rættum við svona hans Einar Jónatansson. Nú er kannski hvergi á landinu þar sem eitt nafn eða eitt fyrirtæki er eiginlega burðarásinn eins og hér. Þannig að leið og ég spyr þig, hvernig metur þú stöðuna núna? Þá er ég kannski að spyrja þig almennt, hvernig stendur landsbyggðin, hvernig stendur sjávarútvegurinn og fiskvinnslan akkurat núna? Nú eins og þú veist mæta vel Ómar, þá held ég að það fer nú ekki á milli mála að landsbyggðin hún stendur miklu verr en hún ætti að gera. Auðvitað ætti að vera þannig að þar sem að undirstöðu atvinnuvegurinn er rekin, að þar ætti alltaf að vera í blóma, sérstaklega eftir þau góðu aflár sem við höfum haft og tiltölulega hátt verð á okkar afurðum. Þá ætti landsbyggðin að standa vel. Ég tel að skipaflotin hér, hann hafi ekki stækkað jafn mikið eins og víða annars staðar, en hins vegar hefur kvótin minkað í tonnum talið meira kannski hjá okkur heldur en hjá öðrum. Og það sem að kannski mér finnst hafa verið mesta vandamáli gagnvart þessum kvóta, að það er það að staðarkostir vestfjara til dæmis sem að liggja nálægt gjöfulum fiskimiðum, að þeir fá ekki notið sín.